Dyma ni unwaith eto, yn cyfarch trwy'r cyfrwng hwn. Gobeithio'ch bod chi gyd yn cadw'n iach. Byddwch yn ofalus, sgwylwch yn dda. Mae'n fwy a fwy o rybyddion yn dod mas nawr bod y newidiadau sydd wedi digwydd yn y feirws yn gwneud yn llawer mwy peryglus. Yn rhyfedd iawn, buon ni Sian a finne am dro heddi, mynd cwbl o filltiroedd rownd yr ardal, ac fe gaethon ni'r argraff nad oedd y traffig dim ysgafnach na mae'n arfer bod. Oedd hi'n brysur iawn. Ble roedd pawb yn mynd ysgwn ni. Gobeithio yn bod ni yn cadw at arweiniad ni'n cael, y rheoliadau sydd yn cael ei rhoi, oherwydd mae ddi mor beryglus ar hyn o bryd i bobl i fynd i gwmni gilydd. Gobeithio byddwn ni gyd yn cael y brechiad heb fod yn hir iawn hefyd. Ni ddim wedi clywed dim byd heblaw am y lythyr oddi wrth y cyngor sir sydd wedi cael ei hala mas i bob person yn dweud beth fydd trefn y brechi. Ac ond ymhellach na hynny ddim wedi clywed unrhyw beth. Gallai ddim dweutha chi os oes brechiadau wedi cyrraedd llyn y frân. Ddim yn gwybod ar hyn o bryd. Gobeithio clywon ni heb fod yn hir. I ni wedi colli aelod yma yn Seion yn ystod yr wythnos a thibo. Mrs Bet Griffiths, un o'r aelodau ffyddlonna oedd gyda ni yn Seion. Fe fyddwn ni'n gweld ei eisiau ddi'n fawr, ac fe gydymdeimlwn yn ddwys iawn a'r teulu yn ei galar. Pan ddath yr Israeliaid mas o'r Aifft yn yr Exodus, fel mae'n cael ei adnabod, y digwyddiad holl bwysig hwn, sydd yn sylfaenol i'n deall ni o efengyl, heb sôn am Iddewedd a Gislam yn ogystal. Mae'n ddigwyddiad pwysig sydd wedi effeithio ar nifer o grefyddau a datblygiad nifer o genhedloedd yn ogystal. Mae'n ddigwyddiad pwysig yn y ffydd Gristnogol. Wedi cael dylanwad aruthrol y fawr yn enwedig ar ddiwinyddiaeth y trydydd byd, neu beth oedd yn arfer cael ei adnabod fel y trydydd byd, neu'r gwledydd llai datblygedig. Yn arbennig felly gwledydd De America. Ond hefyd mae wedi effeithio ar ddiwinyddiaeth gwledydd Affrica, yr eglwysi yn Affrica, a hefyd yn Asia. Digwyddiad hynod o bwysig, ac os ydyn ni am ddeall tuedd diwinyddiaeth a'r ffordd y mae'r eglwys Gristnogol yn datblygu yn y 11 ganrif ar 20, mae eisiau ni ddeall yr Exodus, a'r dehongliadau lu sydd wedi dod i fodolaeth wrth bod pobl yn astudio yr Exodus. Mae'n ddigwyddiad hynod iawn o bwysig. Oedd yr Israeliaid mewn caethiwed yn cael ei hecsploitio, yn cael ei camddefnyddio, ac yn gweiddi ar Dduw am waredigaeth. A trwy Moses mae Dduw yn gweithredu, ac yn arwen yr Israeliaid mas o dir caethiwed i ryddid. Ond rhyddid rhyfedd iawn. Rhyddid yn yr anialwch. A fyny buodd y genedl am 20 mlynedd yn yr anialwch cyn croesi'r Iorddonen i fi mewn i wlad Canan. Ac fi am ystyried beth ddigwyddodd yn yr anialwch am ychydig. Bwriad Dduw oedd i siapo, i lunio cenedl wahanol, a'i gwerthoedd yn wahanol.
Pobol oedd a bwriad Dduw oedd iddyn nhw fod yn fendith i'r holl fyd. Dyna mae'n dweud wrtho Abraham yn ôl llyfr Genesis yw ei fwriad e. A dyna beth mae Abraham yn mynd i wneud, dod â cenedl i fodolaeth a fyddai'n fendith i'r holl ddynoliaeth ac i'r holl fyd. A dyna ddigwyddodd, wrth gwrs, ac i ni'n gwybod hynny wrth edrych yn ôl dros y miloedd blynyddoedd, i'r fendith hynny gyrraedd i llawn dwf yn Iesu. A'r genedl honno yn cynhyrchu Iesu a'r eglwys fore. Nawr te, beth oedd y digwydd yn yr anialwch? Yn yr anialwch mae Dduw eto trwy Moses yn defnyddio Moses i gyflawni ei waith yn y fan honno, ac Aaron a Miriam, tri ohonyn nhw yn arweinwyr i'r genedl, ond Moses oedd yr un sy'n cael ei gydnabod fel yr arweinydd pwysica yn y cyfnod hwnnw. A trwyddo fe, mae rheolau yn cael ei gosod. Ac mae angen i chi, meddai Moses wrth y bobl, i gadw at y rheolau yma. Pam? Oherwydd mae rheolau Dduw, cyfraith Dduw, deddfe Dduw, yn cael ei cyflwyno i chi eich lles chi. A dyma un egwyddor sydd angen i ni deall yn iawn. Fe rhoddwyd y rheolau ein lles ni. Ac mae angen i ni sylweddoli bod yr hyn sydd gyda ni enghraifft, mae'r ddeddf yn cael ei crynhoi fel petai yn y 10 Gorchymyn, neu'r dengau'r deddf, ac yn y fan honno mae'r gwerthoedd yn cael ei gosod lawr, ac os ewn ni drwy'r 10 Gorchymyn, a dim amser gyda ni wneud hynny, ond os elen ni trwyddyn nhw un wrth un, i ni'n dod i sylweddoli, ein lles ni yma'r rhain. Mae'r rhain mwyn i ni allu adeiladu cymdeithas well. Mae'r rhain mwyn i ni allu adeiladu gwell perthynas yn gilydd. Ac yn sicr gwell perthynas ar drwy Dduw, y creawdwr. Dyna yw eu pwrpas nhw. Dyna yw pwrpas rheolau. Ac ni'n gwybod hefyd yn y cyfnod modern yma, o dan y coronavirus yma, mae yna rheolau cael ei rhoi ein lles ni. Ac os ydyn ni'n torri'r rheolau, pwy sydd yn dioddau? Ni. Pobol. Y gymdeithas sydd yn dioddau. Dyna pam mae'n bwysig i ni gadw at y rheolau yma. Gai sylwi ar un peth, un o'r deddfau sydd yn perthyn i'r dengau'r deddf, neu'r 10 Gorchymyn. Y ddeddf yn ymwneud â'r Saboth. Nawr, y Saboth oedd un o'r pethau oedd yn achosi tensiwn mawr rhwng Iesu a arweinwyr crefyddol i oes yn Jerusalem ac yn Galilea. Agwedd Iesu at y Saboth, ac mae Iesu yn gwneud y pwynt yn pwysleisio'r hyn i fi newydd ddweud fel petai. Y Saboth yn wneithbwyd mwyn dyn, mwyn dynoliaeth, mwyn pobol, mwyn hynny, ac nid dyn mwyn y Saboth. Nid bwriad Dduw wrth roi y deddfau yma oedd yn wneud i ni wneud pethau ofnadw, pethau sydd yn wneud i ni hollol ddiflas ac yn y blaen, nid dyna yw bwriad Dduw o gwbl. Bwriad Dduw i roi arweiniad i ni i wneud pethau sydd o help i ni fel unigolion, i'n cymdeithas ni, ac mae'n nabod yn natur ddynol wrth gwrs, yn tuedd ni fel sy'n cael ei fynegu yng Ngharddeden, yn tuedd ni yw mynd yn erbyn neu ewyllesau. Mynd yn erbyn i ddymuniadau. Yn meddwl bod ni'n gwybod yn well.
Ond derbyn I arweiniadau yw'r peth doetha. Mae Iesu'n gweud mewn man arall, os mae fi sy'n eich rhyddhau chi'r un peth a Duw yn rhyddhau'r bobl yma o'r Aifft, rhyddion byddwch yn wir. Gwir ryddid yw bod yn gaeth I Dduw. Gwir ryddid yw bod yn gaeth I Iesu. Ond gai ddychwelu at y Saboth. Egwyddor yw'r Saboth. Nid deddf pitw sydd yn gweud pidwch â chwerthin ar ddydd Sul. Pidwch â neud unrhyw beth fel o'n nhw arfer credu slawer dydd. Na, nid hynny yw e. Egwyddor bwysig. Ac mae awdur llyfr Deuteronomium yn wneud y ddeddf hon, yn rhoi rheswm dros y ddeddf hon. Beth sydd yn meddwl Duw wrth I fod yn cyflwyno'r ddeddf hon. A dyma fel y mae'n gweud. Am bwyty'r Saboth. Cadw'r dydd Saboth yn gysegredig fel y gorchmynodd yr arglwydd y Dduw di. 6 diwrnod yr wyt ti weithio a gwneud y holl waith. Ond y mae'r 7fed dydd yn Saboth yr arglwydd dy Dduw. Na ddim gwaith ar y dydd hwnnw. Ti nath fab, nath ferch, nath was, nath forwyn, nath ich, nath asyn, na cyn o'th anifeilied, na'r estron sydd o fewn dy byrth, mwyn i'th was ath forwyn gael gorffwys fel ti dy hun. Cofia I ti fod yn was yng ngwlad yr Aifft, ac i'r arglwydd y Dduw dy arwen allan o yno, a llaw gadarn a braich estynedig. Am hyn y gorchmynodd yr arglwydd y Dduw I ti gadw'r dydd Saboth. Am hyn, cofia shwbeth oedd I fod yn cael dy exploitio a cael dy gamddefnyddio. Cofia shwbeth yw hi os bydde ti'n exploitio dy was a dy forwyn a dy anifeilied. Yn I cam ddefnyddio nhw, yn I cam drin nhw, ddim yn rhoi cyfle iddyn nhw orffwys. Mae eisiau I ti I orffwys, eisiau I bob person I orffwys, cael cyfle I orffwys. Pidwch ei cam drin nhw, pidwch ei exploitio nhw, ei cam ddefnyddio nhw. Dyna sydd wrth raidd gorchymyn y Saboth. Dyna yw dymuniad Duw. I ni gyd, dyna'r egwyddor sylfaenol. Pidwch a cam drin, a cam ddefnyddio ac exploitio. Gadewch I bobol I orffwys. I gael diwrnod yr wythnos fel teulu gyda'i gilydd. Nawr, egwyddor sydd ddim yn ymwneud yn unig ag un diwrnod yr wythnos yw'r Saboth. O na, mae'n egwyddor llawer lletach na hynny, ac yn un diaeddol I anghofio hynny. Oedd hyd yn oed yn hynafiad ni oedd yn cymryd y Saboth gymaint o ddifri ac yn gwneud dim byd ar y Saboth, wedi anghofio'r ffaith mae rhan o egwyddor lletach yw y Saboth wythnosol. Gwrandwch, dyma ran o cyflwyniad o'r gyfraith yn llyfr Leviticus. Ni wedi sôn am y diwrnod wythnosol, y Saboth wythnosol. Llefarodd yr arglwydd wrth Moses ar fynydd Sinai, na le gath Mae'r Deg Gorchymyn wrth gwrs. Dywed wrth holl bobol Israel, pan ewch I mewn i'r wlad yr wyfyn ei rhoi I chi, y mae'r wlad I gadw Saboth i'r arglwydd. Ond nid y Saboth wythnosol, mae'n cyfeirio at fan hyn. Am 6 blynedd byddwch yn hau eich meisydd, ac am 6 blynedd yn tocio eich gwynllanoedd ac yn casglu ei ffrwyth, ond ar y 7fed flwyddyn bydd y wlad yn cael Saboth.
o orffwys, sef Saboth i'r arglwydd, ac nid ydych chi hau eich meisydd nac i docio eich gwynllanoedd, nid ydych ychwaith i fedi'r cynheuaf a dyfodd ohono'i hun, nac i gasglu grawnwyn oddi arwynwydd heb i tocio, ac yn y blaen. Yma'r wlad i orffwys, yma'r ddaear i orffwys, yma'r natur i orffwys, mae rhaid chi roi cyfle iddo fe. Dyna egwyddor y Saboth yn cael ei ymestyn yn lletach. Ac mae e'n cael ei ymestyn yn lletach eto. Cyfrif 7 Saboth o flynyddoedd, sef 7 mlynedd seithwaith, bydd 7 Saboth o flynyddoedd yn 90 o flynyddoedd. 7 oedd y rhif cysegredig, wrth gwrs. Gwbl sylfaenol bwysig. 7 times 7 yw 49. Ar ddiwedd blwyddyn 49, mae'n gweud, yna ar y 10fed dydd o 7fed mis, pan par gan i'r utgorn ym mhob man ar ddydd y cymod. Par gan i'r utgorn trwy y holl wlad, cysegra'r hanner canfed flwyddyn a chyhoedda'r ryddid trwy'r wlad i'r holl drigolion. Bydd hon yn flwyddyn jubilee i chi. Dyna'r Saboth y Sabothau fel bethau, y jubilee, yr hanner canfed flwyddyn. A beth sy'n digwydd yn y jubilee? A mae pawb, mae gymdeithas yn cael ei adtrefnu. Mae pawb sydd wedi colli tiroedd ac yn y blaen yn ystod yr hanner canrif cyn hynny yn cael ei tiroedd yn ôl. Mae'r pethau sydd wedi digwydd ynglyn â gwerthu, prynu a gwerthu, mae'r adtrefnu yn digwydd. Ac mae pawb, pob un, trwy'r genedl i gyd, yn cael mynd nôl i'r ffurf cychwynnol fel bethau. A tiroedd ac yn y blaen yn cael ei dychwelyd i'r pentrefi ac i'r cymunedau ac i'r unigolion. Adtrefnu economaidd llwyr. Pam? Mwyn sicrhau nad oes unrhyw un yn perthyn i ddosbarth yn y genedl sydd yn wastod ar y tu fas, sydd wastod dan drad, sydd wastod mewn cyflwr o genhedlaeth i genhedlaeth, o'r rhai sydd yn dioddef, y rhai sydd yn begera, y rhai sydd yn ffindo'i hunain mewn sefyllfa anobeithiol. Mae rhaid adtrefnu. Dyna egwyddor y Saboth. Cael rhyddid, cael gorffwys ar yr hen drefn yn dod i ben, y gorffwys mawr yn digwydd a'r adtrefnu yn digwydd. Egwyddor sylfaenol. Dyna'r Saboth. Dyna egwyddor y Saboth. Helpu'r gymdeithas. Helpu'r unigolion o fewn y gymdeithas. Helpu'r byd natur. Helpu'r anifeiliaid. Pidwch â ecsbloitio nhw chwaith. Helpu ein lles ni. A chofiwn hynny yn barhaus. Wrth yn bod ni yn y gofid hwn, yn disgwyl mlaen am fynd mas i adtrefnu'r gymdeithas eto ar ddiwedd y cyfnod hwn. Pwyswn da ni, bob un ohono ni, pwyswn fel unigolion ar ein cynghorwyr, ar ein haelodau Senedd Caerdydd, ar aelodau Senedd Llundain, ar bawb sydd mewn sefyllfa o allu gwneud penderfyniadau, yr egwyddor hon. Mae ar lles pawb y dylen ni weithredu. Nid mwyn unrhyw beth mawreddog, ond ar lles. Helpa ni wneud hynny o Dduw. Yn enw Iesu. Amen.